Bonsoir vous tous et bienvenue ce soir dans la réunion de délivrance. Et ce soir, il y a de la joie pour nous ensemble à nouveau, parski pli gran ki Bondie, pena personn. Pli gran ki Bondie, pena, pena personn pli gran ki Bondie. Donk, ce soir, se sa, kontinelman, nou pou dir, a sak fwa ki nou vinn dan prezans Bondie, nou montre nou fidelite anver Die. Amen. Se nou fidel. Kouma ti pe explike dimans, sa tou fe, tou flam la, Die pou ranim nou a nouvo. Kan nou enn kretien, nou enn pep de Die ki tou fe, tou flam, nou pou kontan Bondie dan tout le sirkonstans de lavi. Amen. Ki se swa lavi o, lavi ba, leprev, difikilte, lapli, soley, freser, ninport ki pou ena, sa tou fe, tou flam la pou fer nou kontinelman kontan nou Bondie. E se swar, ena lazwa pou trouv nou omilie ansam, dan tou enn pep ansam. Osi, mo sezi set lokazion pou salie tou seki finn konekte a la mezon. Que Dieu bénisse tout un chacun de vous et aussi Dieu bénit à tout un chacun ki finn kondir dan la louanz e ladorasion. E se swar, nou pou ouver nou Labib dan Levangil de Lik, sapit 5, verse 5. Levangil de Lik, le chapitre 5. Se swar, nou pou al get enn lakle ki konsernan nou benediksion. Se swar, nou pou al get enn lakle ki konsern nou benediksion. Se enn lakle ki ouver bann laport. Me selman, ena enn kiksoz dan sa lakle la, ena enn kiksoz ki konekte avek sa lakle la. Levangil de Lik, le chapitre 5, nou pou lir li apartir du verset 3. Chapitre 5, à partir du verset 3 jusqu'au le verset 6, pou nou pe konpran li. Il monta dans l'une de ces barques qui était à Simon, et il le pria de s'éloigner un peu de terre. Puis il s'assit et de la barque, il enseignait la foule. Lorsqu'il eut cessé de parler, il dit à Simon : « Avance en pleine eau et jetez vos filets pour pêcher. » Simon lui répondit : « Maître, nous avons travaillé toute la nuit sans rien prendre, mais sur ta parole, je jetterai le filet. » L'ayant jeté, ils prirent une grande quantité de poissons et le filet se fit rompu. Il fit signe à leurs compagnons qui étaient dans l'autre barque de venir les aider. Ils vinrent et remplirent les deux barques au point qu'elles enfonçaient. Les nou beni Die pou so parol. Père, dans le nom de Jésus-Christ, mo beni twa pou to Sint Lekritir, ki est to parol. Seigneur, mo glorifie twa parski to parol li vivan, li laverite, li sertin. Seigneur, san twa, mo pa pou kapav pres to parol, mon Dieu, parski ena enn tel pwisans dan set parol, mon Dieu, ki li konekte, mon Dieu, avek le Saint-Esprit. C'est pour cela que le Saint-Esprit lui-même, qui est vraiment l'auteur de toutes choses, Seigneur, cette parole est inspirée du Saint-Esprit. Saint-Esprit de Dieu, guide-moi, dirige-moi toi-même et conduis-moi dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci, notre Dieu. Alléluia. Gloire à Jésus-Christ. Ansam, nou tou ki nou dir ? Amen. Amen. Merci, Seigneur. Le verset 4, lorsqu'il cessait de parler, il dit à Simon : « Avance en pleine eau et jetez vos filets pour pêcher. » Simon lui répondit : « Maître, nous avons travaillé toute la nuit sans rien prendre, mais sur ta parole, sur ta parole, je jetterai le filet. » L'ayant jeté, ils prirent une grande quantité de poissons et le filet rompait. E se swar, nou pou partaz enn tipe se swar. Se enn lakle ki nou pou al parle se swar, ki ouver boukou bann laport de benediksion. Amen. Le titre, le thème de ce message, l'obéissance à Christ. Amen. L'obéissance à Christ. Premierman, dan set bato, kisannla ti pe adres laparol a Pier ? Se Jésus-Christ. Lobeisans a Kris. E nou pou al gete se swar kouma lobeisans dan lavi enn kretien, li ouver bann gran laport. Dir bann gran laport. Me selman dan lavi, kan Die finn fer so promes, laparol Bondie, li konekte ar prezans Bondie, li konekte ek laparol Bondie. Donk, ena enn kiksoz, malgre ki nou kapav trouv sirkonstans, sirkonstans kapav anbet nou lizie e nou panse, li fer nou krwar seki nou pe panse, seki Die finn promet nou la, li fer nou krwar e li inposib sa. Se samem ki inn ariv Pier dan labark. Kan Zezi Kris finn dir Pier, avans labark omilie di lak, Pier finn avans labark, Zezi dan labark. Lorski sazi mintnan pou sa lakle la ouver, sa laport de benediksion la. Dir benediksion. Benediksion. La, Pier, li vinn lor so rezonnman, lor so lintelizans. Ou kone, divan parol Bondie, divan promes Bondie, lintelizans li fail. Amen. Lintelizans li fail. La, kone ki bizin dibout pou krwar, pou lakle, laport la ouver sa serir la, la bizin lafwa. Ki bizin? Lafwa. Se lamem ki bizin met lafwa dan promes, dan laparol ki Bondie li koze. Amen. Ce n'est pas un homme qui parle dans la barque avec Pierre, mais c'est Jésus-Christ lui-même, le Dieu vivant, le Dieu tout-puissant. Amen. Kan li dir Pier, zet to file, Pier, se samem, lamem ki boukou de personn, li vreman so laport bloke. Ou pa dir ferme, laport la bloke. Kifer nou pous nou lintelizans divan lafwa la. La pa bizin lintelizans la. Ena so plas nou bizin nou lintelizans pou travay. Me ena plas divan parol Bondie, divan promes Bondie, mo redir divan parol Bondie, divan promes Bondie, lintelizans la li fail la. Amen. La pou ouver laport inposib. Pou ouver laport inposib, la bizin lafwa, li baze lor lapromes Bondie. Amen. Ki bizin? Lafwa. E se swar, nou, le mesaz, se lobeisans a Kris. Kan Pier pe dir, pe rezone, ou trouve kouma lintelizans parfwa fer nou rezone? Li intelizan dan ki intelizan? Li intelizan dan so domenn. Dan so domenn, vedir li for, personn pa kapav anbet li. Dan so domenn, ki ete? Li for. Li for, personn pa kapav anbet li. Vedir li konn lamer, li kone kan bizin lapes, kouma lapes, li konn tou. Personn, so domenn sa. Dir so domenn sa. So domenn sa. Parfwa, diferan personn dan noumem, omilie de nou, sakenn ena so domenn ki li profesionel dan so domenn. Sakenn profesionel so domenn. Parey kouma enn minister. Seki sa ser la fer, mwa mo kapav fer. Amen. Pa tann tou se swar. Amen. Seki li, li kapav fer, mwa mo kapav. Seki sa frer la kapav fer, mwa mo kapav fer. Sakenn so domenn, sakenn so soulie. Amen. E personn pa kapav anbet personn dan so domenn. Sa se lintelizans, dir lintelizans. Lintelizans. Me selman sa lintelizans la, divan laport ferme, dan lemond spiritiel, sa lintelizans la, divan parol Bondie, divan promes Bondie, sa lintelizans la, li fail. Amen. To lintelizans fail, to lexperyans fail, to domenn fail, tou fail. Ki dibout la, laparol la diboute kouma lakle, donn twa lakle dan to lame, mintnan se a twa de tourn lakle la. Amen. E kouma to va tourn sa lakle la? Lakle la pou tourne avek to lafwa ki baze lor sa parol ki Bondie dir la. Aleluya. Ler ki laport inposib, li vinn posib pou fer. Ler to get sa, ti gagn lite, mo lite ar sa. Ti gagn lite, mo lite, ti gagn lite, mo lite. Mo lite, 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 ziska ke Lesintespri revel enn pous ou. Ye! Avans tou to konesans, to konn tou, twa. Avans tou, to konn tou. Avans twa. Lesintespri pou dir, avans twa. Dan lot mo, mwa, mwa. Avans twa, mwa. Met mwa divan, met laparol divan, e pous to lafwa par divan. Laport la ouver. Pa tann zot? Laport la ouver. Se lafwa ki ki zwe dan tou. Parey kan Zezi Kris inn oper bann mirak, inn opere, ki li dir bann la? Li pa dir bann la, to lexperyans inn sov twa. To lexperyans inn geri twa. Get telman to'nn tann laparol de Die, telman to'nn swiv Zezi Kris, get to'nn fini geri. Se pa swiv Zezi Kris ki geri. Se to lafwa ki fer twa geri. Amen. Dans le nom de Jésus. Ah, la, dans le nom de Jésus. Donk, lafwa bizin konekte ek sa parol. Letan Pier dir, "Mo'nn lapes zour e nwit, zour e nwit," li, Pier limem. Kifer? Parski so domenn. Me li bliye ki so, malgre ki sa so domenn sa, enn pwason si li pa gagne. Ah, amen. Atansion. Mem so domenn sa, enn pwason si li pa gagne. Ki pe rod dir sa? Li pe rod fer nou konpran, gran kouma nou gran spesialis, kouma spesialis dan nou domenn. Si pena Bondie dan to lavi, nanye pa pou marse. Amen. Aleluya. Ah, Seigneur, tu sais, tu sais, tu sais. Se enn kaz ki bizin, Pier, zet to file, Pier. Lerla Pier retourn, mwa mo dir, mo pran kontex la, Pier retourn lor limem, li koup sa mwa ki dan li la. Mo'nn lapes enn nwit, mo'nn lapes, mo'nn zet file enn nwit, mo'nn la enn nwit, li dir mwa, mwa, li koup sa mwa la. Ler li tourne, li dir, Seigneur, puisque twa ki pe ordone, twa ki pe dir, Seigneur, lor sa parol la, voici maintenant mo zet le filet. Ki laport la ouver? Kan li rekonet ki bizin Bondie, dan linposib bizin Bondie. Dan linposib bizin Bondie. Dan mankman bizin Bondie. Kot pa kapav bizin Bondie. Kot finn tourn a zero bizin Bondie. Kot la li konet bizin Bondie e li servi Bondie. Laport de benediksion ouver pou Pier. E se pa enn ti laport de benediksion finn ouver. Se pa enn laport ki finn ouver. Se pa enn antreport ki finn ouver. Me laport ki gran finn ouver, ki Pier finn bizin apel tou bann kikenn ki ti vreman dan leparaz, li bizin apele, dir osekour, bato finn koste, tou bann bato finn ranpli. Al konte, al imazine komie pwason li finn gagne dan sa lamer la. Enn lamer ki pa'nn donn li pwason. Enn lamer ki pa ti ena pwason. Kot pwason sorti? Pwason inn vinn a lexistans dan de kiksoz. Zezi Kris inn rant dan sa labark la, ek Zezi Kris finn koze. Amen. Zezi Kris rant dan to problem, Zezi Kris rant dan to difikilte, Zezi Kris rant dan to leprev, e kan Zezi Kris laparol pe koz ar twa, to pran sa parol la, to exekit parol la, parol la vinn vivan, vivan la ki ouver laport la, to benediksion divan la. Amen. Lobeisans. Lobeisans. Là, ce n'est pas l'obéissance à un homme, là. C'est l'obéissance à Jésus-Christ. E touletan zot pou trouve dan lavi ki noumem nou pase, dan tou bann gran, gran sirkonstans difisil nou pase, ki se swa lezeprev, ki se swa, nou kapav dir, problem finans, problem petet lasante, petet enn problem, ninport ki kiksoz, enn proze. Touletan zot pou trouve, pa ariv enn moman ou trouv laport la, li koumans ouver, apre laport la ferme divan. Laport la ferme divan. Ler tou koumans, nou trouv laport la ouver, laport la koumans ouver, nou koumans galoup deryer tou nou bann demars, set fwa si telman laport la pe ouver, nou pe galoup deryer tou bann demars, deryer bann demars, me selman nou kit Zezi Kris par deryer ek so parol. La nou pe al lor nou, dakor, nou pe al lor nou lintelizans, lor nou lafors, lor nou larzan, lor petet zepol enn om, et cetera. Nou pe al ladan. Nou, a enn moman done, ariv a moitie sime, tou bann laport koumans ferme. Gagn blokaz. La ki li dimande la? La li dimann exakteman kom Zezi Kris inn bizin rant dan labark de Pier. La bizin Zezi Kris dan ou sirkonstans. Amen. La bizin Zezi Kris dan ou sirkonstans. Amen. La kan bizin Zezi Kris, ve dir zenou la ploye anba la. E la ki pou ranim sa lafwa la, la? La kan fini pou ouver laparol de Die, laparol de Die pe koz ar ou dan sa sirkonstans ki ou ete la. Laparol de Die pe koz ar ou, ou pran sa parol la, ou exekit li. Ve dir ou pran sa parol la, ou met li an aksion. Ve dir ou pran sa parol la, ou tou bann obstak, tou bann linterdiksion, li kraze, ou laport reouver an gran. Amen. Bien bizin Zezi Kris. Dan tou kiksoz bizin li. Amen. Dan tou kiksoz bizin li. Amen. San li, nou pa kapav. San li, nou feb. Lintelizans, mem nou ena bel, bel ledikasion, bel, bel sertifika. La kot bizin lintervansion de Die, apar Bondie, pa bizin personn mem la. Me kouma se swar la? Nou kapav ena kalite degre, nou kapav ena. Me la, kan li ariv bann sirkonstans, la bizin lintervansion de Zezi Kris. Bizin so parol. Atann se swar. Bizin so prezans. Met li dan sa sirkonstans la. Met li dan sa lamer ki pena pwason la. Met li dan sa lamer ki pena vreman, nou dir, pena lespwar la. Amen, amen. Met li dan sa sirkonstans ki bien difisil la. Met li dan sa sirkonstans ki dimoun dir sa pena sime. Sot kot to sote, fer seki to anvi, pena sime. La mem met Zezi Kris. Parski kot pena sime, limem pou fer sime. Amen. Met Zezi Kris. Napa kit Zezi Kris ou al par divan. Pa kit Lesintespri ou galoup divan. Amen. E pa galoup divan san ki pena laparol de Die dan ou leker. Amen. Pa galoup divan san Die. Ou feb. Laport la res ferme. E lakle la dan tou lame, Die finn donn sa lakle la. Selman demann zis enn kiksoz ki li demande bien prinsipal ladan, se lobeisans. Amen. Lakle de ou sikse, se lobeisans a Die. Amen. Pena dot soz ki sorti de la. Amen. Non, rien. Tan enn kretien res dan lobeisans a laparol de Die, laport kapav bloke, tann bien. Laport kapav bloke. Sirkonstans kapav paret difisil. So lintelizans kapav dir li, to vreman boukou difikilte to pou gagne. So lexperyans, so konesans, tou kapav met li dan erer pou anpes li gout so benediksion. Me sel kiksoz ki pa met kretien dan erer, pa met pep de Die dan erer, ena de kiksoz ki pa met kretien dan erer. Ena Zezi Kris limem, li pa met personn dan erer. Pa tann se swar. Zezi Kris pa met personn dan erer. Deziem kiksoz ki personn pa met nou dan erer. Deziem kiksoz ki pa met nou dan erer, ni li pou nou dan konfizion, ni li pou met nou dan konfizion, ni li pou nou dan erer. Se Zezi Kris so parol. Amen. Kan ou vreman ou an reg, bien an reg, an reg avek Die ek so parol, ou kapav defons gran, gran montagn. Amen, amen, amen. Bel, bel montagn, bel, bel tinel ou kapav traverse. Amen. Mem larm la koule, mem larm la koule, ou pou traverse ou. Amen. Ou pou traverse ou. Amen. E ou pou reysi traverse ou. Amen. Parski divan sa tinel la, napa ena ou divan, napa ena ou lintelizans divan, napa ena ou sertifika divan, napa ena ou ledikasion divan. Divan sa tinel la, ena Zezi Kris ki pou divan. Amen. E avek Zezi Kris, nou ena laparol de Die. Amen. About di tinel ou bizin traverse. Dir mo kapav traverse. Mo kapav traverse. E to ena lafwa. Amen. To ena lafwa. E se swar, kouma se lafwa to pa ti pou la. Se to lafwa ki amenn twa la. To konpran se swar? Amen. Lakle dan ou lame sa. Parfwa sa dezobeisans la ki lakle la bloke. Pa dir ki laport la bloke, mo dir lakle la ki bloke, seri la bloke. Laport la res laport la mem li. Laport la res laport mem li. Me se lakle la ki al bloke. Lakle la bloke parski ou pa pe konn servi lakle la. E kan ou pa pe konn servi li, enn sel kiksoz ki konekte, ki blok lakle la, se dezobeisans ki blok. Pa Satan lediab ki blok ou benediksion. Met sa bien dan ou latet. Ena bann sirkonstans, li met sou lapat sal. Me ena, pardon, me ena bann sirkonstans, se nou dezobeisans ki blok nou benediksion. Se nou dezobeisans. Donk, se pou sela ki vreman, dan Actes des Apôtres, akoz sa mem ki dan Actes des Apôtres, Pierre e lezot apot finn reponn, bann la finn koze, bann la donn enn demonstrasion extraordiner. Dan Actes des Apôtres, sapit 5, nou kapav pran not alamezon, nou kapav verifie. Actes des Apôtres, sapit 5, verse 22. Pierre et les apôtres répondirent. Bann la fer enn demonstrasion extraordiner dan zot parol. Zot dir, il faut, zot reponn, zot dir, il faut obéir à Dieu plutôt qu'aux hommes. Ou trouve? Amen. Parfwa se sa mem ki met nou dan lakle. Nou pas dan sirkonstans, il y a une vérité. Les mo explik sa pli kler. Il y a une vérité, sa. Parfwa nou pas dan sirkonstans difisil, ki paret inposib, telman nou gagn konsey toutotour de nou par lom, dir lom. E zame lom, dan so natir mem, ki pa enn lor 10 kapav donn enn bon konsey. Me 9 lor 10, touletan pou dekouraz. Touletan, al fer lexperyans, al fer releve dan ou lavi, gete. Mazorite de personn, e ki to pe al fer la? Mo deza seye, gaspiyaz. E, to pa pou reysi. E, difisil sa. E, to pou koumanse, to bizin tou to larzan ladan. E, sa biznes sa pa pou marse sa. To pa pou marse, ena to pou koumans sa, ki to pou al manz ar zot. Ena de kiksoz ladan. Premierman, swa li kapav pa konn Bondie, enn payin. Mem enn kretien si, li kapav enn kretien, me selman ena kiksoz parfwa bizin fer bien atansion. Kan enn dimoun ou fini deside, ou met dan lapriyer, ou met dan lapriyer, ou vreman, ou trouv semin la ouver, ou fonse, ou fonse. Enn konsey done. Kan ou met dan lapriyer, laport la pe ouver. Ariv omilie, ou trouv enn ti zigzag. Zame napa al pran konsey ek enn om ki andeor. Re-retourn a Bondie. Re-retourn a Bondie. Dakor, re-retourn. Re-retourn a Bondie. Re-retourn dan laparol. Refortifie twa dan laparol. Re-restor twa. Re-ranim sa lafwa la. Apre to refonse. Amen. Kifer mo dir, pa tap laport andeor. Laplipar de laport li negatif. Kifer parfwa dimoun donn nou bann konsey negatif pou dekouraz nou? Enn gran kestion. Pa tou leker kontan kan ou pe beni. Pa tou dimoun pou kontan kan ou pe prospere. Pa tou dimoun kontan kan ou pe gagn gran sikse dan ou lavi. Par lazalouzi, lazalouzi la, li kasiet deryer sa leker la. Lazalouzi kasiet deryer sa leker la. Se lerla li fer leker la koze. C'est dans l'abondance du cœur que la bouche parle. Letan li vinn koze, twa kretien, to bizin fini diserne ki ena deryer sa leker la. Amen. Parfwa bon kamarad, kouma bon kamarad, li kapav anpes twa pa al gout to benediksion. Bon kamarad, kouma bon kamarad, kapav dekonsey twa pou al delavan. Kifer li fer sa? Parski isi, ena enn ti, seki apel boubou la, li fer, fer mal. Fer mal. Kouma li, li pa pe kapav, li pa reysi, kouma twa, to pa reysi? Selman li degiz li dan enn sourir. Enn sourir anpwazone. Ki pou al anpwazonn to benediksion. Samem ki Pier ek dot disip fer enn zoli deklarasion. Li dir plito, li preferab obeir Bondie ki al obeir lezom. Amen. Kel konsey! Kel konsey! Donk, lerla ki nou dir ke, nou gete lerla nou dir, parski nou dir, bann, sa deklarasion, sa enn gran lexperyans pou panse, bann apot, bann ki fer bann gran lexperyans dan lavi. Me malgre sela, nou dir, malgre sela, nou arive mintnan, nou trouv bann lot personn ki fer lexperyans dan lobeisans. Nou al partaz enn tipe bann personn ki fer bann gran lexperyans dan lobeisans a Die. Amen. Lobeisans a Die. Enok finn trouv li divan anfas ant lavi e lamor. E pa enn lamor ki sinp ki devan li, enn lamor ki atros divan li. Malgre sela, li plito fer Bondie konfians ki fer lom konfians. Atann zot. Li prefer obeir Bondie, malgre li ant lavi ek lamor. Pe tande se swar la? Malgre ki li ant lavi e lamor, malgre, li prefer obeir Bondie ki li pa'nn obeir lezord. Labib parl nou dan sa kontex la, dan le liv de Daniel, sapit 3, verse 19 a 30, li desann, li ale. Li parl nou le trwa zami de Daniel. Amen. Shadrach, Meshach, Abednego. Trwa personn, nou al get lobeisans. Nou al get lobeisans. Selman dan lobeisans, kan nou dir, parfwa nou ena bann sirkonstans difisil, lediab, mintnan mo servi sa term la, parfwa lediab, li kone la to pou al beni la. Li kone la to pou al reisi la. Li kone la to pou rant dan bit la. Limem ki anvway tou kalite azan, dir azan. Azan. So bann azan sa. So bann azan pa vinn devan twa de long zorey ek enn lake, ek grif. So bann azan, se bann dimoun mem sa. Bann imin. Dir imin. Imin. Vwala, se dimoun mem. Li pou servi dimoun mem pou dibout devan twa, pou fer lobstak devan to benediksion. Si to sede devan sa, si to obeir sa bann azan la ki vreman bann lom, me selman li azan di diab, andan leker la nwar, leker la zalouzi, leker la mesanste, leker la ena dimal, et cetera, tou seki sort gid teneb, li dan sa leker la, se so azan sa. So azan sa. Li pou avoy azan la lot osi. Si to obeir sa azan la, to per li, to sede, to laport benediksion res ferme touletan. Shadrach, Meshach, Abednego gagn, pas enn lalwa, pas enn lalwa ki apartir zordi, personn pa pou prostern devan so Bondie. Personn pa pou ador so Bondie. Tou pou ador sa estati ki bann la finn ranze la, bizin prostern devan sa. Lerla Labib dir koumsa, kan lerwa finn met sa, inn met sa lalwa la, sa trwa personn la, mo apel li trwa zanfan Bondie sa. Amen. Mo apel zot trwa krwayan sa. Amen. Mo apel zot trwa serviter de Die. Amen. Si to le koumsa, pou nou konpran pli kler. Bann la finn tande ki seki pou pa pou prosterne, pou sof dan enn founez, dan enn karay, pou sof sa set fwa plis ki ti sofe oparavan, pou zet ladan, dan dife la. E Satan, lediab, servi so azan. So azan, se lerwa ki donn lord. Parski ena zanfan Bondie la. Ena bann sirkonstans koumsa divan nou. Ena bann sirkonstans koumsa. Pou ena enn ki pli lao pou vinn aret nou. Ena enn pou pli lao pou vinn manz nou lavi. Ena enn pli lao pou bar nou benediksion. Si nou sede, nou rekile, nou aksepte, nou obeir lord, nou laport benediksion res ferme. Bann la dir, o rwa, malgre to finn met linterdiksion, malgre to pas to lalwa, enn kiksoz mo fer twa kone, o rwa. Sa Bondie ki mo pe servi la, atann se swar. Sa Bondie ki, get divan problem, divan dife, divan difikilte, pou ki bizin met avan? Pou ki bizin met avan? Bondie. Dir pli for. Bondie. Dan sirkonstans difisil, pou ki bizin pous divan? Bondie. Devan bann pli gran petrol ki pe rod kas dife divan ou, ki bizin pous divan li dan lemond spiritiel? Bondie. Pous ou Bondie. Al fer lexperyans. Al fer lexperyans. To'nn mete lalwa, to'nn fer seki to anvi. O rwa, fer seki to anvi. Me kisoz mo dir twa, lerwa? Sa Bondie ki mo servi la, sa mem Bondie pou vinn delivre mwa de la founez ardan, e osi pou delivre mwa de to lame, o rwa. Amen. Sa lame de linzistis la, sa lame de krim la, sa lame de manipilasion de linzistis la, Bondie pou aras mwa dan to lame. Amen. E lerwa vinn irite kan li dir sela. Li dir, pran sa trwa personn la, zet zot dan la founez ardan. Le bouro ki ti ena finn ogmant le volim de vreman de sa saler, de sa fourno la, finn mont sa set fwa plis. Set fwa plis. Labib dir, pandan ki sa pe alime, inn dezabiy bann la, inn met zot preske ni, inn zet zot ladan, pou zot bril osi vit ki posib. Ni enn preseve finn brile. La, nou convert li dan lemond spiritiel. Nou transmet li dan lemond spiritiel. Ni enn brin de so seve finn brile, ni so lapo finn brile, ni rien finn andomaze. Okontrer, lerwa finn leve presipitaman depi so plas. Li dir, "Oh, nou pa ti zet trwa personn dan sa fourne la, dan sa fourne ardant la?" Li dir, "Mo pou lerwa lamem, azan lamem, azan la." Azan lamem, limem deklare. Azan, mo dir, azan demon lamem, mo dir mwa. Azan Lisifer la, souple. Limem deklare. Li dir, "Mo trouv enn katriem au milieu de ces hommes. Le quatrième lui ressemblait comme le Fils du Dieu Tout-Puissant." Amen. Dan dife, kisannla pou ar twa? Die. Dan dife, kisannla pou ar twa? Die. Dan dife, kisannla pou ar twa? Die. Selman fode to mintenir to lafwa dan so parol. Amen. Fode to ena konfians. Amen. Kan to pe pas sirkonstans difisil, sirkonstans difisil fer gagn dimal sa, nou pase ladan. Fer gagn boukou dimal sa, papa. Seve, mo seve deza grene, sa, soti pran pwagne mwa, trape mwa sorti. Ali, mwa, ti strese, ti strese, 10 degre. Seve koumsa grene. Si mo ti kontigne, fer mo vinn kokoso. E Bondie dir, quand tout cela arriveront, un brin de tes cheveux ne seront touchés. Amen. Wi, ena bann sirkonstans. Me dan tou sirkonstans difisil, tou dife ki to pase, plore kouma plore, tou kalite panse negatif kapav vini, tou kalite rezonnman kapav vini dan to latet kouma Pier, tou kalite, me selman kisoz mintenir. Mo pe soufer, mo pe pase, mo pe traverse, me enn sel kikenn pou vinn tir mwa, apar mo Bondie, personn pa pou tir mwa. Amen. E sot epi li, sot epi li, sot epi li. Avan ki sa leprev la pe al tir alafin, pe al tir so lafin, viktwar la bizin vinn pou twa dan le nom de Jésus. Amen. Viktwar la pou vinn pou twa. Donk, le trwa zami de Daniel, fer tir le trwa zami de Daniel, e nou konn listwar. Donk, nou va termine mintnan. E lerla ki nou trouve mintnan, nou trouve dan 2 Rwa sapit 5, verse 10, nou kapav pran le not, ki ena, pran lanot, ena enn personn ki ankor, ki ti ena enn gran difikilte. Enn gran difikilte li ti ena. Gran difikilte. Me kan li donn li solision de sa difikilte la, li pa'nn krwar ladan. Tan ki li pa'nn krwar, li pa'nn sorti dan so difikilte. Tan ki li pa'nn krwar, li pa'nn trouv mirak Bondie dan so lavi. Me de moman li retourn dan limem, li touy so mwa ki ena dan li, so lintelizans, so konesans ki ena, petet dan so domenn personel. Kan li touy tousala, li krwar. Kan li krwar, laport la ouver, li gagn so mirak, so gerizon. Sete Naaman. Naaman. Naaman ti atenn enn ilser de lapo, mo termine. Enn ilser de lapo. Enn ilser. E kan li gagn set ilser, Labib dir koumsa, kan vreman, ti ena enn lom de Die, sete Elize. Kontakte Elize, vreman, avoy enn mesaz, dir li, al dir. Nek dir li, va, ale, dir li, plonz li, konbien? Set fwa. Set fwa dan larivier de Jourdain. Ale, al plonz twa set fwa. To laser pou vinn nouvo, vinn normal, e to pou et pir. Ki kalite sote Naaman pa'nn sote? Ale, ale. Amen. Pa ti kapav al dir kot gouverner, pa ti kapav fer sa, pa ti kapav fer sa, pa ti kapav dir sa, pa ti kapav fer tel zafer, kifer nou al plonz dan larivier, kifer nou al plonz. Li fer tou sa ronpwin la. Ou kone pandan tou letan ki li fer sa ronpwin la, Naaman, li res avek so lalet. Amen. Li reste. Laport la bloke. Se serie la ki bloke. Laport la, Die finn ouver laport la, li. An lot mo, li dir le serviter de Die, lom de Die, lom de Die inn avoy le mesaz, al dir li, ale, al plonz li set fwa dan larivier. Laport la inn ouver la. Li gagn sime, pa gagn sime? Li gagn sime, pa gagn sime? Koumsa mem, boukou kretien gagn sime sorti. Selman nou tro rezone, nou tro poz kestion, nou tro doute, nou tro servi nou lintelizans dan kiksoz spiritiel, nou servi lintelizans boukou devan laparol de Die, servi lintelizans. Nou feb. Devan laparol de Die, ena kiksoz ki inportan, se le disernman. La ou diserne. Naaman fer so letour, fer ronpwin, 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 ronpwin. Bann serviter vini koz ar li, me ki difisil ki ena ladan? Si je dois faire ça, al pli lwin, al, se tou, tou pou fer. Me ki li dir twa? Ale, plonz twa set fwa. Abe ale, fer li. Kan li retourn lor seki Elize finn dir, le serviter de Die dir, la li ale, li plonze set fwa, lor setiem kout ki li plonze, li leve, lalep disparet. Amen. Seki lom de Die dir li, sa mem arive. Ou trouve? Laport la, li deza ouver. Li deza la, li. Sime sorti, li deza la, sime sorti la. Nek ki res so lakle, nek res pou tourn lakle. Tourn lakle, se kwa sa? Lobeisans. Sa lakle la, sa. Amen. Sa lakle sorti la, sa, papa. Pa bizin sote, pile, tonbe, roule pou laport la ouver. Non! Laport la ouver, se zis sa. Sa lobeisans la. Dir lobeisans. Lobeisans. Lobeisans pa ve dir a enn om, a Die. A Die. So parol. Al fer lexperyans, ou gete. Si laport pa ouver, ale ou gete. Mwa, mo challenge mwa, ale ou gete. Amen, amen. Mo pa dir seye mwa. Mo dir ale ou gete. Amen, amen. Mwa, Elize, mo dir li, va. Ale, al fer oumem ou prop lexperyans dan ou lavi. Amen, amen. E kan li fini plonze, setiem kou, la li leve, vremem, lalep finn disparet, so lapo vinn normal e li vinn pir. Me tan ki li ti pe rezone, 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 tan ki li ti pe rezone, e nanye napa finn arive dan so lavi. Se pou sela ki nou dir, nou termine mintnan. Kosa ki dan Deteronom 28, sapit premie, li mont, a monte, li dir, Amen. Si tu obéis à la voix de l'Éternel, ton Dieu. Amen. Bien simple. Si tu obéis à la voix de l'Éternel, ton Dieu, se pa aster kan li ouver laport. Non, li dir, voici. Koumsi nou pran li dan sa kontex la, to benediksion inn deza fini garde. Amen. Voici. An lot mo, ayla, al pran. Amen, amen. Al pran. Amen. Ayla, li a to dispozision. Al pran. Amen. Me selman pou al pran, bizin ena lobeisans. Lobeisans a so parol. Amen. Bondie, li kontan so pep, li met enn pep apar. Pa tann zot? Amen. Kan li met enn pep apar, ki li atann? Pep la, premie kiksoz, pep la kontan li. Pa tann zot? Amen. Pep la ena lamour pou Bondie la. Amen. Pa tann zot? Amen. Apre, pep la ekout Bondie la. Amen. E kwa sa? Ekout li. Ya. Tou kiksoz dan so lame. Tou dan so lame. Lesiel, later, tou seki to trouve lor later la finn kree par li, e nanye pa'nn kree san li. Tou pou li. Li dir, mem li dir, lor e larzan m'appartient, c'est moi qui décide à qui de la donner. Li, li deside. Kan li met lemo deside ladan, se li, li deside, me li pou deside pou donn touletan selwi ki obeir li. To ena to par, to ena to partaz ladan, to ena to par ladan. Me selman to par, li deza la, a la dispozision. Me pou to pran li, laport la, li pou ouver, li pou ouver par de kiksoz. Se to lobeisans ek sa lafwa ki to ena dan so parol la. Laport la ouver. Se nou ki konplik lavi. Se nou, kretien, ki konplik boukou, nou konplik nou lavi tro boukou, nou konplike. Nou konplik nou lavi tro boukou. Nou met, parfwa nou met nou dan difikilte. Kifer? Akoz enn sel kiksoz. Kelkefwa, nou koze kreol, mo pran li koumsa, karyer tigit avan termine. Kelkefwa, nou tro teti, nou tetia. Teti, kouma nou ros ble, nou teti. Ayo non, frer, mo ti konn sa koumsa, mo ti aprann sa koumsa, mo, ki to'nn aprann, to'nn gete, ki Labib inn dir twa, sa ki inportan. Amen. Tande la, tou kalite parol nou kapav tande toutotour de nou. Me tou tande li pa vre. Sel tande ki vre, si to konn tann li, ek lezorey de to leker, Amen. Se laparol de Die. Amen. Aleluya. Se sa ki lavi. Amen, amen, amen. Parfwa, sa mem nou neglize. Nou tann tou, toutotour de nou. Zot panse si Bondie inn met nou apar, Mo terminn lor la pou nou konpran. Si Bondie met nou apar, Bondie pa konn nou. Atann zot. Li pa konn nou lafwa. Li pa konn lamezir de ou lafwa. Li pa konn nou febles. Atann zot. Bondie pa konn ou plis ki oumem. Si mo poz ou enn kestion, mo dir, ayo, frer, sa pou mwa, mo kisoz, mwa ki konn mo kisoz, oubien la ki to fer. Twa ki konn tou dan domenn, ki konn tou. Si poz enn kestion, konbien brin seve ena lor to latet? Kestion pou enn sanpion. Reponn, pou donn 500 roupi la. Konbien brin seve ena? Me par kont, seli ki kre twa la, li kone konbien brin seve ena lor to latet. Amen. Aleluya. Li kone li. Me samem ase gran pret, papa, li konn twa par ker. Apre kan li konn twa par ker, li konn to febles, li kone kot, li konn to lafwa, li konn tou. Abe kan to dan problem, to pa dan problem, to kriye li. Limem ki konn twa la sa, to kriye li. Li pa vinn to sekour. Amen. Atann zot. Amen. To kriye li, to dan problem, sirkonstans, to pas dan dife. To kriye li, to bien bizin li. To bien bizin li. Mwa, mo bien bizin li. Mwa, mo bien bizin li. Sa Zezi Kris, sa Sintespri, mo bien bizin li. Amen. Parski san li, mo enn zero. Me to bien bizin li. Fer lapel a li. Rod li. Rod li. Sers li. Kontan li. Akey li. E lor tou sa ki so la, obeir li. Amen. Me kifer to pou beni? Kifer to pou beni? To lennmi, li vinn anba to lipie. Les li mete. Li vinn anba to lipie, lennmi, sote pile. Li kouma enn lezar, sote, ale gete, kouma tap tik, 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 to pou fer. Fer. Ena enn zour ki apel dime. Ena enn zour ki apel dime. Sak lamonte ena so. Me bizin atann, bizin atann. Bizin atann. Pandan ki to pe atann, mintnan lor ki to pou apiy twa? Lor de kiksoz. Apiy twa lor to Bondie, e apiy twa lor so parol. Amen. Apiy, atann, tou kiksoz, laport la pou ouver, mo termine, laport la li pou ouver dan so letan. Se Bondie ki deside, dir Bondie ki deside. Gard mo frer, ou kone konbien semenn mo pe soufer, ou soufer. Wi, me sa laport, sa kiksoz pou ki to pe soufer la. Dan so letan, Bondie pou intervenir ladan. Parski toultan nou pe dir sa, se pa nou ki donn Bondie lord. Nou, nou la, la pou seki nou donn. Segner, beni mwa, Segner, beni mwa pou ale. Me Zezi dir, ale. Pa fer santaz a Bondie. Lontan, ek sa lot la, ti fer santaz. Kan ti dan lignorans la, la. Donn li tou, donn li tou, donn li tou, donn li tou, donn li tou. Ti gagn tou, li gagn diabet tou. E non, li pa kapav fer. Me sa la, non. Sa la, li pa pran li. Sa la, li done gratwitman. Me ou bizin fer li boukou konfians. Nou ki konplik nou lavi. Nou ki met tou kalite panse, nou rezone, kouma dir Pier, ale mem, Segner, to kone, Segner, tu sais, tu sais, tu sais, tu sais. Wi, Segner pa konn nanye. Me nou, nou, aster nou fer li konpran. Nou, nou pa explik li aster. Nou dan erer. Enn sel kiksoz li dir nou fer, obeir. Obeir. Amen. Obeir. Amen. E dan so letan, kiksoz ki to pe atann, li pou vini. Li pou vini. Si enn ti linpos inn ferme, to Bondie li tipti kouma enn linpos sa, to Bondie la? Ki ete? Pli for. Extra gran mem ankor. Me enn gran Bondie pou enn ti laport pou twa dime? Ah, me sa dan ou latet. Kan Zezi Kris rant dan labark, ki'nn fer Pier gagn enn ti tan pwason? Me sa dan ou latet. Li donn li odela de so kapasite. Odela de seki ti pe atann. Ti pe atann, olie ti pe atann enn tant, la, enn gran bato, pa enn bato inn donn li, plizier bato. Me kan laport inn ferme, ou met pa dan difikilte, sirkonstans difisil. Ou krwar Bondie pa'nn rezerv enn lot laport pou ou? Amen. Pa'nn rezerv enn lot laport pou ou? Amen. E enn laport pa pli gran pou ouver pou ou? Amen. Se pa dan so letan. Amen. Se li ki deside. Kan pou donn twa, kiler pou donn twa, parey kouma Zob. Li atann Zob perdi tou. Zob perdi tou, perdi tou, perdi tou, perdi tou. Vinn zero, dernie zero, li vini. Apre, kan dan le verse 42, li rann Zob trwa fwa, kat fwa plis. Amen, amen, amen. Nou Bondie, li gran. Nou Bondie li gran. Nou Bondie gran. E enn gran Bondie, koumsa ou pena konfians otan li. Koumsa ou fer tigit konfians. Lamatie ou fer li. Krwar pa krwar, krwar pa krwar, krwar pa krwar. Koumsa krwar dan Bondie. Enn gran Bondie, li vivan sa. Amen. Sa se pou fer temwagnaz pou momem, mo lavi personel. Mwa, mo fer bel temwagnaz, mwa. Bann zafer ki inposib. Enn fwa mo ti partaz sa. Mo ti rate rant deryer baro dan prizon, mwa. Inosaman, inosaman. Rant dan prizon. Dan enn lif ek enn kamarad, zot travay pe ale. Enn zafer ilegal, ar li, mo pa kone, mo dan loto la. Mo gagn lif ar li, mo finn travay, finn travay. La, ti travay ansam. Enn zafer ki pa normal ar li, mwa ki pou gagn rant dan loto. Pe al Mahebourg. Mo kas transpor reste, mo pe extra kontan. Gagn dan sertenn plas, sertenn landrwa, nek trouv enn trafik lev lame. Kan trafik lev lame, li demann Sanasi, pinse dan dife, fer tou license. Li dir, non, pa license, ena enn lot zafer. Ala mo letom sek. Li aret li, mo pa pou dir ki zafer sa, aret li. Trafik la, tou lekel ki arete. Dir sa, zame pa koumsa. Mo koumans priye. Mo koumans priye. Trafik la dir mwa, kot travay? Mo dir, mo travay ansam ar li. Dir mwa, be ou si konplis? Mo dir, non, mo pa okouran. Dir mwa, kisannla ki pa okouran? Mwa, mo dir ou konplis sa. Lalwa dir ou konplis. Mo dir, wi, petet, dapre lalwa, wi, mo konplis. Me sa, mo inosan. Zot koze, koze, la, trafik la dir mwa, trafik la dir mwa, desann ou, mwa, se fer toutaler ou vini. Ki zot koze, pa koze, pa koze. Mo priye, priye, plore. Bann zafer, ti ankor tipti la. Tipti. Kan ti ena fer segonn. Mo retourne. Enn gran temwagnaz vivan sa. Amen. Mo retourne, trafik la dir mwa, ou kone, e al lakaz trankil. Amen, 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 amen. Li dir mwa, la, si mo aret ou la, ou karyer, zenes, fini, ou al kraze. Dan prizon, mo save. Sa mo inosan. Amen, amen, amen. Amen, amen. Bondie tir mwa. Amen. Me Bondie pa pou tir ou. Amen. Bondie pa pou tir ou. Amen. Kan ti plore lor sa semin, plore, mo pe priye, plore, mo pe priye, lor sa semin la. Ale vini, ale vini. Laba li pe negosie, laba li pe demann so eskiz, so pardon, ki li pe fer. Bondie kone ki li pe fer, mo pa rant ladan. Me mwa, mo sape. Amen, amen, amen. Se mwa, li finn sape apre. Amen, amen, amen. Ou konpran se swar? Amen. Pena nanye ki inposib pou Bondie ki pa kapav fer. Amen. Ki seki Bondie pa kapav fer? Vi ki limem li kree, li pa kapav fer nanye. Amen. Nou bizin aret rezone dan noumem. Aret rezone kouma Pier. Tan ki nou pou rezone, nou pou deryer midi, deryer lake. Dimoun ki ena lafwa, dimoun ki pou persevere, dimoun ki fer konfians, ou li pe perse, li pe al divan, li pe al, la, pou poz kestion. Me frer, li kouma li pe grandi, li pe perse? Ah, mo so sekre ki ete? So sekre, se lobeisans. Amen. Atann se swar. Amen. Ki fer sa parti bizin beni? Si beni, tou beni ansam. Amen. E nou vinn pou beni parski nou enn Bondie de benediksion. Amen. Eski ou konpran se swar? Amen. Nou met nou debout se swar. Aleluya.